הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת עירובין, דף נ ח. יעצט האבן מיר נאך די משנה אויף דף נ ז עמוד ב' פון אונטן. זאגט די הייליגע משנה, אין מודדין אלא בחבל של חמישים אמה. ווען מען מעסט די תחום, מען וויל אפמעסטן ארום א שטאט ביז וואו מען מעג גיין, קען מען נישט מעסטן מיט א קליינע שטריק און נאכאמאל און נאכאמאל, אדער מיט גאר א לאנגע שטריק, נאר מיט א שטריק פון הונדרעט פיס, פופציג אמה, פיר מאל. פופציג אמה, פופציג אמה, לא פחות ולא יותר, נישט ווייניגער און נישט מער, די גמרא וועט שוין זאגן פארוואס. יעצט, ביידע דארפן האלטן די שטריק אויפן זעלבן לעוול, אז איינער האלט עס ביי די פיס און איינער האלט עס ביי די קאפ, פארלירסטו אפאר אינטשעס אדער אפאר פיס פון וואקן. איז ולא ימדוד אלא כנגד לבו, ביידע האלטן דעם שטריק קעגן דעם הארץ. אזוי זאגט רש י, קבעו לו חכמים מקום לשום כנגדו ראש החבל, שלא יתן זה כנגד צווארו וזה כנגד רגליו והחבל מתקצר והתחומים מתמעטין. כ'הער נישט. האבן די חכמים געזאגט, כנגד לבו. וואס טוט זיך אז ס'איז דא א שטיקעלע בארג, אדער ס'איז דא א גריב, אדער ס'איז דא א געיט אינמיטן די פופציג אמה וואס איך האב די שטריק, איז היה מודד זאגט די הייליגע משנה, והגיע לגיא. און ער קומט אן צו א גיא, שמעון כ'וויל זאלסט מיטהאלטן דעם דף. ער קומט אן צו א טאל, או לגדר, אדער ער קומט אן צו א געיט, און וואס טוט ער דא מיט די מיט די שטריק? מבליעו! נעמט צוויי מענטשן, איינער שטעלט זיך אראפ אויף די זייט, איינער שטעלט זיך אראפ פון די אנדערע זייט, מען האלט די שטריק כנגד לבו, און דער גאנצער גיא פון אונטן דארף נישט אריינגיין מיטן שטריק אריין אינעם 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 גריב, וואלט זיך קוקן ווען ס'וואלט ווען געווען גראד, אזוי סאך קענסטו גיין. די זעלבע זאך לאמיר זאגן ס'דא דא א מחיצה אינמיטן, סאו נעם צוויי מענטשן וואס האלטן די שטריק אין די הייעך, איינער פון די זייט איינער פון יענע, נישט מ'דארף ארום גיין דעם געיט. און די זעלבע זאך וואס טוט זיך וואס טוט זיך. אויב די בארג אדער די גריב איז גרעסער ווי פופציג אמה, קענסט דיך נישט לייגן איינעם פון די זייט און איינעם פון די זייט. לאמיר זאגן דאס איז די שטאט, און איך הייב אן צו מעסטן די תחום, און איך האב דא א געפ מער ווי פופציג אמה, א גריב, קען מען גיין אין די זייט פון די שטאט. כאטש לאמיר זאגן איך האב געמאסטן פופציג אמה, און איך זע אז די נעקסטע פופציג אמה גייט אויסקומען אינמיטן די לאך. גיי איך די זעלבן לעוול אין די זייט פונעם שטאט, און דא לאמיר זאגן איז דא א קורצע גריב, דא קען איך יא מבליע זיין אין די זייט, און וחוזר למידתו זאגט די משנה, און נאכדעם גייט ער צוריק אויף די פלאץ ווי ער האלט אינמיטן מעסטן, אזוי איז עס מסביר רשי. וואס לערנט רשי וחוזר למידתו? בגמרא מפרש, וויבאלד ס'שטייט אין די משנה ומדקתני חוזר למידתו, איז משמע שאם היה רחבו כנגד העיר יותר מחמישים, אויב קעגן די שטאט איז מער ווי פופציג, ואינו יכול להבליעו בחבל ובאחד מראשיו שלא שלא כנ ואינו יכול להבליעו בחבל ובאחד מראשיו אין איינע פון די זייטן שלא כנגד העיר, נישט קעגן די שטאט יכול להבליעו, זאגט רשי הולך ומבליעו שם, גיי אין די זייט פון די שטאט, אז דו קוקסט ווען די פיקטשער אין בעק פון די גמרא וואלסטו זייער שיין פארשטאנען, ומודד והולך שם, ס'דא א פיקטשער דא אין רשי אויך, יא? פארשטייסט די פיקטשער? משפתו ואלו עד כנגד מקום שכלה בו שם רוחב הגיא. כנגד העיר וחוזר למידתו כנגד העיר, גייסט נאכדעם צוריק צום שטאט. איינער האלט מיט? איינער פארשטייט די משנה? ומשלין למידת תחומין, יענקי האלטס מיט? זאגט די משנה וואס טוט זיך הגיע להר, ער קומט אן צו א בארג, מבליעו, אזוי ווי א געיט, אזוי ווי א גיא, דארפסט נישט ארויף גיין דעם בארג, די שיפקייט פון דעם בארג מיטן שטריק און אראפגיין, נעם איינעם פון די זייט בארג, נעם איינעם פון די זייט בארג, מיט צוויי הויכע שטעקענעס מיט א שטריק, און אזוי מעסט דעם תחום. וואס טוט זיך אז דו קענסט נישט דורך גיין דא, ס'איז מער ווי פופציג, גיי אין די זייט, מעסט עס דארט, און וחוזר למידתו, און קום צוריק. תוס' אויף דף נ"ח פרעגט וואס קען נישט די משנה זאגן צוזאמען? זאג הגיע להר או לגדר, וואס די עקסטער קודם הגיע לגיא או לגדר, עקסטער די בארג, זאגט ער ווייל שוין זעהן אין תוס', דאס לאז איך איבער פאר די לומדים. זאגט די הייליגע משנה דף נ"ח ובלבד שלא יצא חוץ לתחום. ווען מען לאזט דיך גיין אין די זייט פון די שטאט יענקל, אויב לאמיר זאגן דו קענסט נישט מבליע זיין דעם בארג קעגן דעם שטאט, לאזט מען דיך גיין אין די זייט, דאס איז דווקא ווען ס'איז נאך אינעם תחום פונעם שטאט. אויב דו גייסט ווייטער, קענסטו נישט גיין דארט מעסטן. פארוואס? מ'וועט שוין זען אין די גמרא, ווייל מענטשן וועלן גיין זאגן אז כ'האב געזען דו מעסט עס, מ'קען אנקומען ביז דא אויכעט. וואס טוט זיך אז דו קומסט אן צו אזא סארט פלאץ אם אינו יכול להבליעו במידה זו? וואס טוט זיך קעגן די שטאט? האסט א ריזיגע גיא, א ריזיגן בארג, מער ווי פופציג אמה. אין די זייט פון די שטאט איז שוין אינדרויסן פון די תחום, די בארג גייט זייער ווייט. און וויאזוי קען איך אפמעסטן תחום שבת? אויף דעם בזו אמר רב דוסתאי ברבי ינאי משום ר' מאיר, שמעתי איך האב געהערט פון מיינע רעבעס, שמקדרין בהרים, מען לעכערט דעם בארג. וויאזוי לעכערט מען דעם בארג? איז רש"י ברענגט יעצט דא וואס די גמרא וועט האבן שפעטער, אז מען נעמט צוויי מענטשן, יעדע פיר אמות רוקן זיי זיך איינער פונעם צווייטן, איינער האלט די שטריק ביים הארץ, און דער וואס שטייט העכער אביסל אויפן בארג האלט עס ביי די פיס, קומט אויס אז ס'ווערט גארנישט פארלוירן פון די שיפקייט פונעם בארג, ווייל א שטריק פון. אז קוק אויף די פיקטשער וועסטו זעהן, קוק די פיקטשער וועסטו זעהן אז ס'קומט אויס, ס'איז אזוי ווי דו לעכערסט דעם בארג, מ'רעכנט נישט די שיפקייט. כ'הער נישט? גארנישט ווערט נישט פארלוירן. גארנישט, קוק די פיקטשער וועסט עס פארשטיין. ווייל א יעדע פיר אמות רוקט זיך א מענטש. פרעגט די גמרא מנא הני מילי פון ווי ווייס איך? קוק די פיקטשער, זעסט די פיקטשער? אזוי מעסט מען אויס די שטריק. איז מנא הני מילי פון ווי ווייס איך אז מען מעסט מיט א שטריק פון פופציג אמה, אמר רב יהודה אמר רב דאמר קרא, ס'שטייט ביי די חצר המשכן אורך החצר, די לענג פון די חצר איז געווען מאה באמה, ורוחב און די ברייט פון די חצר חמישים בחמישים. איז לכאורה דאס דאך א איבעריגע ווארט, ורוחב החצר חמישים, די משכן איז געווען הונדרעט לאנג אויף פופציג ברייט, וואס איז די רוחב חמישים בחמישים? אמרה תורה בחבל של חמישים אמה מדוד, אונז ווייסן מיר דאך פון די כלל אם אינו עניו לכאן פנהו עניו למקום אחר, כ'האב א איבעריגע ווארט חמישים ביי די משכן, איז וואס די איבעריגע ווארט חמישים? אז ווען דו מעסט תחומין זאלסטו עס מעסטן מיט א שטריק פון פופציג אמה. פרעגט די גמרא מ'האט דאך שוין געהאט דאס, די איבעריגע חמישים האט מען דאך שוין גענוצט פאר א אנדערע דרש, האי מיבעי ליה ליטול חמישים ולסבב חמישים, ווער ס'געדענקט עירובין דף כ"ג, ווי לערן איך ארויס די גאנצע ענין פון א קרפף, אויב איז עס ווייניגער ווי שבעים אמה ושיריים על שבעים אמה ושיריים קען מען דארט מטלטל זיין. פון די איבעריגע ווארט חמישים, ווייל די משכן איז געווען הונדרעט אויף פופציג, ווען דו שניידסט ווען די משכן אין האלב די חצר פונעם משכן האסטו צוויי סקווערס פופציג אויף פופציג, יא? אז דו האסט א איבעריגע ווארט חמישים, אזוי ווי די תורה זאגט, נעם דעם חצר, נעם די איבעריגע פופציג, און לייג עס צו, אזוי ווי צוואנציג און צוואנציג מיט די קארנער, נעם די איבעריגע פופציג און מאך א סקווער, מאך עס, מאך עס, מאך עס מרובע. אבער דאס דאך מיט די, עס קען דאך נישט זיין אז עס גייט ארויף אויף די משכן, ווייל די משכן איז דאך יא געווען הונדרעט אויף פופציג אויך, אם אינו עניו לכאן, תנהו עניו לקרפף, על כל פנים איך נוץ זיך שוין די ווארט בחמישים אויף א אנדערע דרש. זאגט די גמרא אם כן אויב די פסוק קומט נאר זאגן אז מען מעג מטלטל זיין שבת אין א קרפף איז לימא קרא חמישים חמישים, וואס איז די חמישים בחמישים? שמעת מינה תרתי. איינס אויף א קרפף און איינס אז מען מעסט מיט א שטריק פון פופציג. אבער מען דארף אביסל אויסרעדן דא יענקי אז אין די קומענדיגע משנה גייען מיר האבן דף נ"ח עמוד ב' אז די משנה האלט אז די גאנצע זאך פון תחומין איז נאר א דרבנן. סאו וואס הייסט די תורה זאגט א פסוק מען זאל אויסמעסטן תחומין? ס'איז א אסמכתא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער לא מ'הייבט אן א פרישע גמרא לא פחות, נישט מיט א שטריק ווייניגער ווי פופציג, ולא יותר, קען שפילן, און נישט מיט מער. תנא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא לא פחות, אויך אביסל שווער יענקי ווייל איינמאל דו זאגסט מיר שוין אז דו האסט א פסוק, קומסט מיר יעצט געבן טעמים? אז דו קומסט מיר געבן טעמים פארוואס נישט א קליינע שטריק און פארוואס נישט א גרויסע שטריק, זאגסט דאך א פסוק, פסוק איז א פסוק, נאר וואס דען, מ'קען זאגן אזוי, מ'קען זאגן די פסוק קומט פופציג נישט מער ווי פופציג, אבער ווייניגער וואלט די פסוק נישט געארט, איז אויף דעם קומט יעצט זאגן א סברה ווייניגער אויך נישט, אדער קען איך זאגן די פסוק קומט זאגן פופציג נישט ווייניגער, דארף איך א סברה, פארשטייסט עס? תנא אונז האבן געלערנט לא פחות מפני שמרבה, אז דו האסט קליינע שטריקעלעך און דו מעסט אויס א תחום, מושי, ציט מען די שטריק מער, קומט אויס, ס'קען זיין אז דו גייסט וואקן מער ווי די תחום, און ולא יותר אז דו מעסט מיט א לאנגע שטריק, קומט צו א בויך, און ס'קען זיין מפני שממעט. וואסערע סארט שטריק מעסט מען אויס תחומין? אמר רב אסי אין מודדין אלא בחבל של אפסקומא. וואס איז דאס אפסקומא? אמר רבי אבא נרגילא. וואס איז דאס נרגילא? אמר רבי יעקב דיקלא א טייטלבוים וואס וואקסט אויף דעם דחד נברא, ס'וואקסט אויף דעם אזא אזא א סיב, זאגט רש"י א מין שאלאכץ נברא, אדער איכא דאמרי מאי אפסקומא, רבי אבא זאגט נרגילא און רבי יעקב זאגט ס'איז צוויי זאכן ס'איז נישט איין זאך, דיקלא דחד נברא. ווי האב איך בכלל א ראיה א מקור אז מ'מעסט מיט א שטריק? אפשר מעסט מען מיט אייזן? אפשר מעסט מען מיט א שטעקן? תניא אמר רבי יהושע בן חנניה באמת אין לך שואפה למדידה יותר משלשלאות של ברזל. די בעסטע זאך צו מעסטן וואלט ווען געווען מיט אייזערנע קייטן, ווייל דאס קען מען נישט רוקן, שלעפן, הגם חזקי מ'קען, עס קען זיך אראפוועגן. כ'ווארט א תירוץ פון ענק. ס'דא צוויי פראבלעמען ביים מעסטן. איינס דו ציסט אויס מער דעם שטריק וויפיל ס'דארף צו זיין, און איינס אז ס'באקומט א בויך און דו און דו פארלירסט. ס'איז דאך לא פחות ולא יותר. על כל פנים אבל מה נעשה שהרי אמרה תורה, דער נביא האט געזאגט איך האב געזען ווי דער מלאך קומט פון הימל אויסמעסטן אויסמעסטן ירושלים, ובידו חבל מידה, משיח העט קומען העט דאך ירושלים ווערן גרעסער ווייל ס'דארף דאך קענען דארף דאך קענען ארייננעמען גאנץ כלל ישראל. האט מען געזען ווי ער מעסט מיט א שטריק שטייט. און פרעגט די גמרא אבער ס'שטייט דאך ביי די מראה פון יחזקאל והכתיב וביד האיש ווי ער מעסט אויס די בית המקדש השלישי וביד האיש קנה המידה זעה איך אז ער האט געמאסטן מיט א שטעקן גמרא ההוא לתרעיה קליינע פלעצער ווי מ'דארף מעסטן טירן טויערן דארט מעסט מען מיט א שטעקן אבער לענגערע שטחים גייט מיט א חבל מידה. בקיצור, רב אסי האט געזאגט אז וואס מען מעסט מיט א חבל וואס הייסט אפסקומא, איז תנא אונז האבן געלערנט רב יוסף זאגט אזא ברייתא שלושה חבלים הם דריי סארטן שטריקן ווערט דערמאנט אין משניות, איינס של מגוג וואס מאכט פון בעמבוס, איינס של נצר וואס מאכט פון לולב בלעטלעך, און איינס של פשתן. של מגוג דאס האט מען גענוצט פאר די פרה אדומה, אזוי ווי ס'דא א משנה אין מסכת פרה כפתוה מען האט געבינדן דעם פרה פאר מען האט עס גע'שחט'ן בחבל המגוג מיט שטריק, פון מגוג, רש"י זאגט לפי שאינה מקבלת טומאה, שיהא כל מעשה פרה בטהרה. תוס' פרעגט, קיין שום קיין שום שטריק איז נישט מקבל טומאה. קיצור ס'איז א מעלה, איינע פון די מעלות פון פרה אדומה. ונתנוה על גב מערכתם מ'האט עס אזוי אראפגעלייגט אויף די מערכה, דארט האט מען עס גע'שחט'ן דארט האט מען עס פארברענט. של נצרים פון בלעטלעך, דער שטריק פון לולב בלעטלעך לסוטה דתנן, ואחר נאכדעם וואס דער כהן האט צוריסן אירע קליידער, ואחר כך מביא חבל, נישט געוואלט אז די קליידער זאלן אראפפאלן פון איר, מביא חבל המצרי, האט מען געברענגט א חבל פון די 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 שטריק פון פון נצרים, וקושרו למעלה מדדיה, אז די קליידער זאלן נישט אראפפאלן, און נאכדעם האסטו א חבל פון פשתן למדידה, מיט דעם מעסט מען אויס תחומין. על כל פנים רב יוסף קריגט אויף רב אסי וואס ער זאגט אז מען מאכט נאר א שטריק פון אפסקומא. לאמיר יעצט גיין אביסעלע צוריק וויאזוי שלינגט מען איין די בערג? ס'איז געשטאנען היה מודד והגיע לגיא או להר מבליעו. אבער וחוזר למידתו. איז מדתני חוזר למידתו, מוז זיין אז עפעס פעלט דא אין די משנה, מכלל אז מ'דארף אריינלייגן דעם אינו יכול להבליעו, אויב קענסט עס נישט מבליע זיין, איז הולך למקום שיכול להבליעו, גייט ער צו א פלאץ וואס ער קען יא מבליע זיין, און וצופה כנגד מידתו און ער קוקט ווי ער האלט, און וחוזר און ער גייט צוריק, האסט פארשטאנען וואס כ'האב געזאגט? נאכאמאל, די שטאט איז דא, ער האלט אינמיטן מודד זיין, ער זעט זיך אינמיטן פארנט א ריזיגע גיא, אויב דער גיא, דער לאך איז מער ווי פופציג, קען ער דאך נישט מיט צוויי מענטשן דא מעסטן, ווייל ער קען דאך עס נישט מבליע זיין, איז לאמיר זאגן די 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 טאל, די טייך, לאמיר זאגן ווערט דא שמאל, סאו ער מעסט דא אביסל און ער גייט גראד אין די זייט, און דא גייט ער אריבער מיט, דא איז ער עס מבליעו, און וחוזר למידתו, און ער גייט צוריק צו ווי ער מעסט. זייער פשוט. זאגט די גמרא תנינא להא. כ'האב א ראיה דתנו רבנן אז א מפורש'ע ברייתא. היה מודד והגיע המידה לגיא, האלט אינמיטן מעסטן, ער מעסט די תחום אין שטעטל, און ס'לויפט א טייך. איז די די טייך וואס לויפט דורך אין בעק פון האשקי, איז א קליינע טייכעלע, מ'קען נעמען א מענטש דא און א מענטש דארט, און א חבל פון פופציג אמה, און עס רואיגערהייט הונדרעט פיס, ס'איז ווייניגער ווי הונדרעט פיס. אבער לאמיר זאגן ס'ווערט פלוצלינג ברייטער ווי הונדרעט פיס, איז גייט ער אין די זייט אם יכול להבליעו בחבל של חמישים אמה מבליעו, אם לאו הולך למקום שיכול להבליעו ומבליעו, און וצופה און ער קוקט צו די פריערדיגע פלאץ ווי ער האלט, און וחוזר למידתו. וואס טוט זיך אם היה הגיא מעוקם, די די טייך דרייעט זיך לאמיר זאגן פון ביידע זייטן לויפט ער, דאס טייטש איך האב נישט קיין פלאץ דא אויף די זייט, איך קען גיין אויף צפון זייט קען איך, תחום שבת דארף מען דאך מעסטן אויף אלע זייטן פון די שטאט, בקיצור פון די זייט גיי איך נישט קענען מבליע זיין, נו וואס טו איך? מגדיר, לעכערט ער דורך דעם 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 גיא, מגדיר ועולה, סיי לאמיר זאגן האט א בארג, מגדיר ועולה מגדיר ויורד, וויאזוי מיינט וויאזוי מאכט מען מגדיר? מ'האט שוין פריער געשמועסט, מ'נעמט צוויי מענטשן מיט א שטריק פון אכט פיס, נישט מער ווי אזא ווי אזא טיש, און ס'איז שיף, איינער שטייט אונטן האלט ער עס דא, און דער נעקסטער מענטש וואס שטייט אויבן האלט עס ביי זיין פיס, קומט אויס אז ס'איז גראד, דאס מיינט אזוי ווי מ'לעכערט עס דורך, מ'רעכנט נישט די שיפקייט. וואס טוט זיך הגיע לכותל, ער קומט אן צו א וואנט, אין אומרים יקוף הכותל, מ'זאגט אים נישט גיי מעסט אויס דעם וואנט אזוי ווי לעכער דורך דעם וואנט, אדער נעם צוויי שטעקן, נישט לעכער דורך די וואנט, נעם צוויי שטעקענעס אין די צוויי זייטן פון די וואנט, און צי ארויף א שטריק אויף דעם און מעסט עס, אלא אומדו, ער קען עס מער ווייניגער אויסרעכענען מיט זיין קאפ, והולך לו. ער דארף זיך נישט מטריח זיין צו נעמען צוויי שטעקענעס אין די זייטן פון די וואנט. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, פארוואס זאל ער זיך נישט מטריח זיין, והא אנן תנן האט מען דאך געלערנט אין די משנה, אז אויב קומסטו אן צו א גדר מבליעו, און וחוזר למידתו, איז דאך משמע פון דעם, אז דו מוזט דיך יא גיין מטריח זיין און געהעריג און געהעריג אויסמעסטן, קענסט נישט גיין מאכן מעומד. זאגט די גמרא ס'ווענדט זיך, התם אין די משנה רעדט זיך אזא סארט גדר וואס איז ניחא תשמישתו, ס'איז שיף, מ'קען וואקן אויף דעם, במילא אדער מבליע זיין אדער מגדיר זיין אדער לעכערן, אבער הכא דא רעדט זיך פון א גראדע וואנט דלא ניחא תשמישתו וואס מ'קען בכלל נישט גיין אויף דעם, איז איז דאך זיכער נישט אז די חלק הויעכקייט ווערט גערעכנט פונעם תחום, ווען ס'איז שיף. קוק אריין, רש"י, רש"י. הכא בכותל זקוף יותר מדאי דכיון דלא חזי להילוך, אין גובה השיפוע עולה למידת התחום. מילא האבן די חכמים מיקל געווען אז דו קענסט אויסרעכענען צו משער זיין די ברייטקייט פונעם וואנט. ווי די פריערדיגע רש"י. אבער ווען ס'איז ניחא תשמישתו ווען ס'איז נוח להילוך קצת, לאמיר זאגן מתלקט עשרה מתוך ארבעה, איז מבליעו אדער מקדר. זאגט די הייליגע גמרא אמר רב יהודה אמר שמואל לא שנו ס'איז נישט געזאגט געווארן די גאנצע הלכה אז מ'דארף אויסמעסטן אדער אדער דורך מבליע זיין אדער דורך מקדר זיין, ניין, לא שנו דמקדר זאגט רש"י אלא שאין חוט המשקולת יורד כנגדו, אז דו נעמסט א חוט המשקולת, אז דו נעמסט א חוט המשקולת און דער חוט המשקולת קומט נישט אן כנגדו, דעמאלטס, טייטש אין אנדערע ווערטער, דו קענסט נאך וואקן, ניין רש"י. אויב ס'איז דניחא תשמישתיה שמעוקם כל כך שאין חוט המשקולת יורד כנגדו, כשמניח חוט משקולת הבנאה מצית שפתיו ויורדת לעומקו מנקפת בשיפוע ומעכבת המדרה מלירד כנגדו. וואס א חוט המשקולת איז? דו נעמסט א דו נעמסט א שטריק, אזוי האט מען עס גענוצט יעצט אין די עירוב אין שטעטל, דו הענגסט אויף א שטיינדל פון אונטן, נו דו קענסט נישט מכוון זיין ווי ס' ווי ס' ווי ס' אזוי ווי א לעוולער, אזוי ווי א א לעיזער פוינטער, דאס היינט איז עס א לעיזער פוינטער, דעמאלטס מאכט א חוט המשקולת. אויב ס'איז נישט יורד כנגדו, טייטש ניין קוק אויף די פיקטשער, דעמאלטס אז דו קענסט נאך וואקן אויף דעם, דעמאלטס מאך קידור. דף נ"ח עמוד ב', אבל חוט משקולת יורד כנגדו, אז ס'איז אזוי גראד דער בארג, קוק די פיקטשער, אז דו לייגסט ארויף א חוט המשקולת פון אויבן קומט אראפ ביז אונטן, איז מדדה מדידה יפה. כ'הער נישט? מעסט איך עס אזוי. איך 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 נוץ נישט די שיפקייט בכלל אינעם רעכענען. הייבט אן א פרישע גמרא. שטייט אין די משנה אויב איז דא א טאל, מבליעו. נעם איין מענטש פון די זייט, איין מענטש פון די זייט, מיט א גראדע שטריק. אבער די שאלה איז וכמה עומקו של גיא, ווי טיף מעג זיין דער גריב אז דו קענסט עס מבליע זיין? אמר רב יוסף ביז אלפיים אמה, אויב איז עס מער ווי אלפיים אמה קען מען עס נישט קען מען עס נישט אפמעסטן דורך מבליע זיין, נאר וואס דען דו מוזט גיין דורך מגדיר זיין, דו מוזט אראפגיין אינעם גריב יעדע פיר אמות מיט א חבל. וואס איז די סברה? יענקי וואס איז די סברה פארוואס פארוואס ביז אלפיים אמה? ברענגען דא פון די ראשונים אז די וועג פון רעכענען דורך מבליע זיין, דאס איז נישט די ריכטיגע וועג וויאזוי מען רעכנט תחומין. אזוי ווי א טפל. עס קען נישט זיין אז ווען ס'איז מער ווי תחום שבת זאל איך דיר גיין זאגען אפילו במציאות איז דאך די זעלבע זאך. ווען דו גייסט ווען דו גייסט מעסטן דורך מבליע זיין, ווען דו וועסט אראפ שיקן צוויי מענטשן דא אינעם גריב אין יעדע אכט פיס מיט א בענד, זעלבע זאך, זעלבע זאך. ניין? יענקי. ווען דו נעמסט א מענטש פון די זייט טיש און פון די זייט טיש מיט א בענדל פון אויבן, פון הונדערט פיס, און דו נעמסט נאך יעדע אכט פיס, יעדע ד' אמות א בענדל שיף, גייט גארנישט אוועק פון די שיפקייט, אבער די וועג פון רעכענען מער ווי א תחום, דארף מען מעסטן אויף די ריכטיגע וועג. ווי נישט ווי, מבליע זיין איז א קולא, אזוי ווי א. איתיביה אביי, איך וועל דיך פרעגן א קשיא, ס'שטייט דאך א בפירוש'ע ברייתא עמוק מאה ורוחב חמישים, אויב איז עס טיף הונדערט און ברייט פופציג מבליעו, ואם לאו אויב איז עס טיפער פון הונדערט אמה, אדער ברייטער פון חמישים אין מבליעו, זע איך דאך פארקערט פון ר' יוסף, ר' יוסף זאגט אז מען קען מבליע זיין ביז אלפיים אמה, ענפערט די גמרא ר' יוסף גייט כאחרים, דתניא אחרים אומרים אפילו עמוק אלפיים ורוחב חמישים מבליעו, איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן עס גייט אביסל אנדערש, אמר ר' יוסף אפילו יותר מאלפיים, אפילו מער ווי אלפיים, כמאן, ווי וועם גייט ער? דלא כתנא קמא ולא כאחרים, נישט ווי די תנא קמא נישט ווי אחרים. סאו לכאורה איז דאך עס א קשיא, ווי וועם גייט די אמורא רב יוסף? זאגט די גמרא תנא קמא און אחרים רעדן זיך פון א גיא שאין החוט המשקולת יורד כנגדו, ממילא זאג איך אז וואס? האסט א שיפע בארג, וויבאלד מען קען אויף דעם וואקען בין איך מחמיר, מאך אדער מבליעו אדער קידור, אבער. די תנא קמא האלט אויב ס'איז מער ווי הונדערט איז ער מחמיר און און אחרים האלט ביז 2000 אבער הכא רב יוסף רעדט בחוט המשקולת יורד כנגדו ס'איז אזוי שיף מ'קען בכלל נישט גיין האט ער מיקל געווען. אפילו ווען ס'איז מער טיף, אפילו יותר מאלפיים. וואס איז די שיעור וכי אין חוט המשקולת יורד כנגדו עד כמה ביז ווי בין איך מחמיר? וואס טייטש אין חוט המשקולת יורד כנגדו ביז ווי? זאגט ער אמר אבימי ארבע וכן תני רמי בר יחזקאל ביז ד' אמות הייסט יורד כנגדו אז ס'איז מער ווי ד' אמות דעמאלטס זיך שוין מטריח זיין און מאכן קידור אדער מבליע זיין. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, נאך א קליינע שטיקעלע גמרא, אויב קומסטו אן צו א בארג, מבליעו, און וחוזר למידתו, ווי איז געשטאנען ווייטער אין די משנה, וכו'. אה, אם אינו יכול להבליעו. העלא, איינער האלט מיט? אויב קען מען מבליע זיין, איז מבליעו, אויב נישט? נישט אין די זייט, מען קען נישט אין די זייט אויך נישט. קידר, דורכלעכערן. אמר רבא לא שנו, ס'איז נישט געזאגט געווארן די הלכה אז מען דארף מבליע זיין אדער דורכלעכערן דעם בארג אלא בהר המתלקט עשרה מתוך ארבעה. האסט געמאכט די עירוב אין שטעטל, און דו האסט א תל המתלקט, ווען ס'גייט אזוי שיף, צען. ס'טייטש אין די אין די אין די לענג פון פיר אמות ווערט ער ווערט ער געטוישט אין צען טפחים, דעמאלטס אדער מבליעו אדער קידר, אבל בהר המתלקט עשרה מתוך חמש, אז ס'איז נישט אזוי ס'איז נישט אזוי שיף, ערשט נאך פינף אמות רוקט זיך די די הויעכקייט פון צען טפחים, מודדו מדידה יפה. די גאנצע וועלט גייט אביסל ארויף און אראפ, ס'גייט דאך נישט אלץ סאו איבעראל מאך איך מבליעו און קידור. ווען ס'געט זיך אזא ריק א בערגל פון פון דא ביז אהין ארבע אמות אין צען טפחים, דעמאלטס מבליעו, דעמאלטס ביסטו מיקל די קולא פון מבליעו אדער קידור. רב הונא בריה דרב נתן מתני לקולא, ניין נאך מער לקולא. אז אמר רבא לא שנו איז נישט געזאגט געווארן אלא בהר המתלקט עשרה מתוך חמש, דעמאלטס זאג איך אז וואס? ניין, דעמאלטס קענסטו אדער הבלעה אדער קידור. אבל בהר המתלקט עשרה מתוך ארבעה, דארפסטו בכלל נישט קיין הבלעה און קידור, אומדו והולך לו. איך דארף נישט מטריח זיין צו גיין מיט א שטריק, ער איז משער. געשטאנען פריער אז ווען דו גייסט אין די זייט פון די שטאט אז דו קענסט נישט דורכגיין, ובלבד שלא יצא חוץ לתחום. מאי טעמא אמר רב כהנא גזירה שמא יאמרו מענטשן וועלן זען די מעסטערס שטיין אין די זייט, וועלן זיי זאגן מדת תחומין באה לכאן, אז מען קען גיין ביז דא, און זיי וועלן נאך מיינען אז מען קען גיין דארט שבת. שטייט אין די משנה אם אינו יכול להבליעו, אויף דעם האט רב דוסתאי געזאגט, קידר, תנו רבנן כיצד מקדרין, תחתון כנגד לבו די אונטערשטע מענטש האלט די שטריק ביים הארץ, עליון די אויבערשטע מענטש האלט עס כנגד מרגלותיו ביי די פיס, און אזוי מעסט מען. אמר אביי ווי גרויס איז די שטריק? נקיטינן, אין מקדרין אלא בחבל של ד' אמות. ד' אמות, דאס איז קידור. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, ס'איז משמע די לשון המשנה בזו אמר רב דוסתאי, וואס איז די בזו? דא, און ווי נישט? אין מקדרין לא בעגלה ערופה ולא בערי המקלט מפני שהן של תורה, זאכן וואס האט צו טון מיט של תורה, דארט איז נישטא קיין קידור, דארט דארפסטו געהעריג אויסמעסטן אפילו ביי א בערגל, בערי המקלט. און ביי עגלה ערופה וואס מ'דארף אויסמעסטן ווי די שטאט איז, דארט איז נישטא די קולא פון מקדר זיין. האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. יא? נאך א שטיקעלע? ביז די נעקסטע משנה? כ'הער נישט, ווי שטעלט מען זיך אפ? געווענליך מרדכי זאגט ווי מ'זאל זיך אפשטעלן. גייט לחומרא? ארי, ווי שטעלט מען זיך אפ? זאגט די הייליגע משנה, אין מודדין אלא מן המומחה. קען נישט סתם מענטשן גיין מעסטן תחומין, ס'דארף זיין, מ'קען זיך נאר פארלאזן אויף איינער וואס ווייסט וויאזוי מ'מעסט. וואס טוט זיך? ער מעסט דאך פון ביידע זייטן, ער וויל דאך מאכן א גראדע ליין, סאו די שטאט איז אזוי גרויס ווי די טיש, ער ציט ארויס א בענדל פון דא מעסט ער און ער מעסט דארט, און ער וויל מאכן נאכדעם א גראדע ליין זעט ער. אז די צוויי ליינס האבן זיך נישט גוט געענדיגט, איינס איז אזוי און איינס איז ווייניגער און איינס איז מער, סאו אויף וואסערע ליין פארלאזט ער זיך? ריבה למקום אחד ומיעט למקום אחר שומעים למקום שריבה, זאג איך די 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 לענגערע, דאס איז די ריכטיגע געמעסטאכץ, נישט די קערצערע. וואס טוט זיך ריבה לאחד, צוויי מענטשן מעסטן, ווי רעדט זיך פון איין מענטש? וואס טוט זיך צוויי ריבה לאחד ומיעט לאחד, אויכעט שומעין למרובה. ואפילו עבד אפילו שפחה, אפילו א שפחה כנענית קומט זאגן נאמנין לומר עד כאן תחום שבת. נישט זיי זענען נישט זיי זענען באגלייבט צו מעסטן, זיי זענען באגלייבט צו זאגן איך מען ווייסט אז די מעסטערס האבן דא געזאגט ביז דא, אז אפילו אין אנדערע דיני תורה זענען זיי נישט באגלייבט, זאגט רש"י ווייל כשגזרו שלא לצאת חוץ לתחום, לא אמרו לאחר מתחומין אלא הכל בתחומין. זעט מען בפירוש דא די שיטה פון די תנא פון די משנה האלט אז תחומין איז א דרבנן. ווייל שלא אמרו חכמים דבר להחמיר אלא להקל. איז פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, למקום שריבה אין ולמקום שמיעט לא, איך פארשטיי נישט. אקעי איך האב פארגעסן, איך האב פארגעלערנט די משנה שוין מיט די, וויאזוי מ'דארף זאגן די תירוץ. איך גיי נאכאמאל פארלערנען די משנה. אויב איינער האט געמאסטן, אין איין פלאץ איז אויסגעקומען ווייניגער אין איין פלאץ מער, מעג ער גיין נאר אויף די פלאץ וואס איז מער. זאגט די גמרא, למקום שריבה אין למקום שמיעט לא, די ווייניגער פלאץ איז דאך שוין אין, זאגט רש"י, בתמוהה, רש"י אויבן דף נ"ט, והלא יש בכלל מאתים מנה, ווען דו געסט פאר איינעם 200 דאלער האט ער דאך שוין 100 דאלער אין דעם אויכעט, סאו דו זאגסט אים אז ער מעג וואקן די לענגערע וועג, זאגט ער ניין, אימא אף למקום שריבה, ער מעג אויך גיין די גרעסערע שיעור. און מען מאכט די קערצערע אויך לענגער. שטאנען אין די משנה ריבה לאחד ומיעט לאחד, הא תו למה לי, וואס דארפסטו מיר זאגן נאכאמאל, היינו הך, קודם זאגסטו אז ווען א מענטש אליינס מעסט און ער גייט זיך פארמאסטן איין פלאץ ווייניגער און איינס מער זאג איך אז וואס? אז מען גייט נאך די מער. והכי קאמר, די צווייטע פאל איז ווען ס'איז צוויי מענטשן, ריבה אחד ומיעט אחד, שומעין לזה שריבה. ערשטע פאל וואלט איך געזאגט אפשר איין מענטש אליינס, ער איז דאך א מומחה, ממילא פארלאז איך מיך אויף וואס? אויף זיין לענגערע, אבער ווען ס'איז דא צוויי מומחים אפשר דארף איך יא גיין מיט די צווייטע מומחה, זאג איך ניין איך קען גיין מיט די לענגערע. אמר אביי, אבער מען קען נישט סתם זיך פארמעסטן אין קאפ אריין, ובלבד שלא ירבה יותר ממידת העיר באלכסונא. כאפסט? וואס כאפסטו נישט? ס'מוז שטימען. סאו נאכאמאל, איינער האט זיך פארמאסטן, איינער האט זיך פארמאסטן נאך א מייל, א מינוט, ס'מוז, ס'מוז קלעבן עפעס, דער מומחה, ס'הייסט צוויי מענטשן, איינער איז געגאנגען, איז ווען ס'איז אפאר פיס ארויס, אפאר פיס אריין, איז דאך פשוט, קען איך זאגן, ס'מוז דאך עפעס שטימען, איך קען זאגן ער האט געצויגן מער די שטריק, ער האט געצויגן ווייניגער די שטריק, אויב ס'איז גאר אסאך, מוז עס האבן א סברה צו זאגן אז ער האט געמאכט באלכסונא. טייטש אזוי, פון די זייט האסטו 2000. איינער איז דא? קוק קוק צו אהער. דאס איז די שטאט, כ'האב אויפגעשטעלט די שטאט, יא? סאו, די שטאט איז פירעקעדיג, דא גייט 2000, דא גייט 2000. יא? דא גייט 2000, דא גייט 2000. יעצט בין איך עס מרבה האבן מיר געשמועסט. ווען דו ביסט עס מרבה, קומט אויס פון דא קומט צו וויפיל? 800 אמות. איז ווען ער האט ער קומט צוריק און ער זאגט אז ער זיין זיין פלאץ איז מיט 800 אמות מער, זאג איך מסתם האט ער האט ער גוט נישט גוט געלייגט דעם טבלה. איז דאך אבער זייער שווער יענקי איך פארשטיי נישט די תירוץ דעמאלטס פארוואס זאגסטו דעמאלטס שומעין למקום שריבה? אויב איז עס נישט קיין קארנער קען מען דאך עס נישט אזוי זאגן. אפשר וועגן דעם זאגט רש"י ולבי מגמגם? קוק אריין אין רש"י. שלא ירבה יותר ממידת העיר באלכסונא. אפילו ריבה שיעור גדול. אפילו ער קומט ווייל דליכא למיתלי במשיכת החבל. תלינן ביה בטעות האלכסון. דאמרינן זה היה בקי במדידה. והניח טבלא של תחומין. כנגד הקרן באלכסון, כדאמרינן אזוי ווי אונז האבן געהאט אויבן, וזה מד אלפיים מאמצע הקרן, והפסיד את הזויות כל אלכסון של אלפים. הייסט ער האט גוט געטון. סאו בקיצור אין אנדערע ווערטער דארפסטו זאגן ובלבד שלא ירבה יותר מדת סאו דארפסטו זאגן אזוי ריבה לאחד ומיעט לאחד ווען ער האט געלייגט די ריבוי פונעם שטאט קעגן די ריבוי פונעם וועלט ס'איז נישט יעדע מאל אזוי ס'איז נישט פלעין ריבה למ ס'איז נישט ריבה לאחד ומיעט סאו קומט אויס אבער ווען ס'איז נישט ווען די טבלה קומט נישט אזוי אבער די משנה זאגט דאך יא ריבה לאחד ומיעט לאחד וואס זאגט רשי ולבי מגמגם בלשון? דאס לאז איך איבער כ'האב עס חול המועד וועסט קענען אביסל מעיין זיין. שטייט אין סוף פון די משנה, שלא אמרו חכמים את הדבר להחמיר אלא להקל. והא תניא אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא לא אמרו חכמים את הדבר להקל אלא להחמיר, פארקערט. ווען מ'מאכט יא, מ'איז יא מחמיר ביי תחומין. ניין. אמר רב הונא, ניין די חכמים האבן מתקן געווען תחומין בשבת לא להקל על דברי תורה אלא להחמיר על דברי תורה. אבער תחומין איז א דרבנן. נאכאמאל. לא אמרו חכמים את הדבר להקל אלא להחמיר האט מען געוואלט צולייגן אויף דין תורה, אבער אין תחומין בין איך מיקל, האבן זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא אין די סוכה. רבי ראובן, וואס איז די גאנצע סוכות? דער אייבערשטער זאגט מ'זאל זיצן אין סוכה, זיך אביסעלע דערנענטערן צום אייבערשטן, א גאנץ יאר מען איז אזוי פאריאגט און פארפלאגט און מען דארף לויפן און מען דארף. סוכות, קען זיצן אין סוכה, לערנען נאך א דף גמרא, נאך א דף גמרא.